Satani arakoresha cyane ibyifuzo by'isi n'ibyifuzo by'umubiri kugira ngo atere abakristo. Ibyifuzo by'isi bikagwira muri twebwe, ibyifuzo by'umubiri bikagwira muri twebwe, aho agaca bikorera ko kugira ngo adutere. Dutegwa rero mu kubiha icicaro no mu kuvyitwararika cyane kuruta iby'inkwemu, kuko naho vyoba ibi byifuzo vyoza udaciye ubishira ku mutima ngo uvyitwararike uvyinjiremwo, nagira ndakubwira yuko ibyifuzo bishobora kuza ariko ukabinesha, ukaza usanga wabinesheje ntiwaguye mu mutego. Ariko iyo tuvyitwararika tukabiha ikibanza tukabishira ku mutima, mu yandi majambo tukavyitwararika, uza usanga vyatunesheje. Satani abafise intumbero, iyo tugiye mu vyo kuvyitwararika, abafise intumbero yo kutwankanisha n'Imana. Ariko si ivyo gusa, mbere abashaka kutuzibira, kuduhagarika kugira ngo nituzogire iherezo ryiza, nituzoje mu ijuru. Haleluya! Usomye muri aya majambo Paulo yandikiye Abaroma, biranditse neza. Haravuga ngo kuko abaganzwa na kameremere k'umubiri bitwararika ivy'umubiri, kandi abaganzwa n'imwemu bitwararika ivy'imwemu. Kwitwararika ivy'umubiri kuzana urupfu, ariko kwitwararika ivy'imwemu kuzana ubugingo n'amahoro. Imana idufasha twitwararika ivy'imwemu kugira ngo tubeho, kandi tubeho dufise amahoro. Umurongo w'indwi, kuko kwitwararika ivy'umubiri gutera kwanka Imana, kuko kutumvira ivyagezwe n'Imana kandi kudashobora kuvyumvira. Kandi abaganzwa na kameremere k'umubiri ntibashobora guhimbara Imana. We wumva twoja mu ijuru gute? Urumva twankana n'Imana bigatako tukazogira n'iherezo ribi iyo twitwararitse ibya kameremere, iyo twitwararitse iby'imibiri yacu, ibyifuzo by'umubiri bikatuganza, ibyifuzo byo muri nosi bikatuganza, duca twankana n'Imana, hamwe n'ivyo bikatuzibira kuzobona umwami wacu. Imana idufashe cyane. Haleluya! Yohana 2:15 haravuga ngo nimugakunde isi canke ibiri mw'isi. Umuntu niyakunda isi, ugukunda Imana data wa twese ni kuzoba kuri muri we. Imana idufashe nitugakunde isi n'ibiri mw'isi. Gukunda Imana data wa twese bizoca bituvamwo. Imana idushoboze twiyubare cyane. Isi turayirimwo, isi turayirigwamwo, turayiraramwo, turiko tuyikoreramwo, ariko wiyubare gose, numate kuri ino si, nukunda isi n'ibiri mw'isi. Emera urongogwe na mwemu yera, ni uzoba uri kurahunga ivyo mw'isi, gutwagwa n'ivyisi, gukunda ivyisi.